nante sisu ya dapat isfaro benon bona katama nagaro asham ya matat mabera asham ya dapat asham ya niki sera asham ya kulato asham ya niki sera asham ya kulato asham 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 akkam jirtu nagumaan weellisaa Caaluu Hundeessaan jedhama aniif wandiyeen qophii keenya xumurree gara Beeruutitti imaluuf guyyaa lakkaa jirra warri Beeruut akka nurraa nafne ijjiu nagaa walloo argu Jaanuwaarii 22 yookaan Amajjii 14 galatoomaa ijji nagaa walloo argu waan keenya irraa nama sin baay'ee jaallattaniif baay'ee kabajan akka ta'e shakkii tokko illee hin qabu eenyu seetan Hacaaluu Hundeessaa ifa dukkana keessa ifa barii lafaa quxisuu akka hangafa ka'eetan sifaarsa takkaana ageessa qeerroo yaa qaxalee qal'oo akka migiraa jabaadhu haceeko kaayyoon itti kaaneef galma ga'uuf jira siin jetti funyeen shaace anaa dhufu jirra Dabe natti firfirse dabe dashe dash kodi file dabe kalbina hatina hin dabe komme ya birbirsa ko dabe natti firfirse dabe dashe dash kodi file dabe kalbina hatina hin dabe komme ya birbirsa ko Duaf jira giddu kita dapat temo danga dachif sami fugug gamarramo essajir tanadi malo essajir tanadi malo essajir tanadi malo essajir tanadi malo Marre akan si jaallu sila beekta Marre otuma beektu maaliif boonta Marre akkuma feetee taatus marre waanan si jaallu fakkaanaarre Marre akan si jaallu sila beekta Marre otuma beektu maaliif boonta Marre akkuma feetee taatus marre waanan si jaallu Jibota bakoti jajabse kormi wanjodake jajabse kormi wanjodake dina numarse yau ana onne na damfise kase biya bakoti na base ke numarse dini akami tenya kawe bitane falmane guma basna ke numarse dini akami tenya kawe bitane falmane guma basna kanof dagate gurfatu wahidamnare kawe bitane falmane guma basna kerotu galabata ilmi yartu gala senanyata faji orma fanifate kata Inyati guma gota galafatu basi guma gota mumanya nanse nansi kafata barla majiru faji kumado kumare omana maningini sinilu salama abana duwe ilma Otona beektuati si dhabee jiru nakkanaan taane anumaan beeku maan argine deemu kee malee jaalala dheebuun jara dabba olitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufe
Anooslee giddiin deemaa kaballaan atti cufe. Dhiira moomitu durbaa teellaa fuuldura sirba. Siimeet. Narraan fudhattuu siimiin jedhe. Moobaayilichi moo fudhateen taphattuu deemeet. Akkasaa sonkee mosheemiin jedhe. Silaayooli na waaxaanuu deemeet. Miniin jedhe. Unuffachuu dhiibneerra miiniyeet. Maal tureennaan? Kan unuffannee yaanu surreet. Jedhe. Sidibe miniyeet. Eeyyeen jedhe. Maqaa gooftaanet. Ol fuutee lafaan nooftaamin jedhe. Oh my god. Mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuun ishees akkasii gaaddiin jedhe. Maaloo haadha koomichicha akkam nama taphachiisaa itti galgalatuu sa'aatii lama ta'in ciisaan jedhe. Erga dhalatii immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe. Akkana ajjin hin qoosu dhugaan nama madaalee waa maddisiisaa ittaniyyuu ishee akkasii ajjin hin qoosu naan dhiye. Isa jirta shaggiitu talayaanaan ergiitu yaadni koo barsiiduwa shaggee bareedduu shawwaa onnee koo fuutee deemte marmaraatu naa goote qalbii koo fuutee deemte naan deebisiin fuudhadhu jaalallee onnee keemmoo jaalala keenaa ladhu yaadni koo barsiiduwa shaggee bareedduu hawwaanaawwa siinaawwa. Guyyaa gurraacha'e ifa cillaaqfatu nu nyaate rasseene nuyi abiddi kuttu wareegame nu boofa. أنا خالد ودني أنا خوي سعدني أنا خير زوالي تملك الله وأنا عدني أنا خمد زندني ملسنا وخمر تعدني حتى يحتتني انتاي تخونك كم زد السجن بعد يعلمك سبزدني سبزدني بغي وشلن حتى يحتتنا انتاي تخونك كم زد السجن بعدنا لناكي سبزدني بغي وشلن Malunne musani kaingala la galae anak naga asisigae wallala la urfane ne lechu kamna to potani musanarte kubati wareni naftu oromoti kenera rabbi kenya nya oromia jitu kabenya. eenyu akka sarracee xaaliyaaniin kure eenyu paastaan goboomee akka biyya gurgure eenyu akka sarracee akka adwaa dhaqe eenyu akka baandaa ta'ee dhiiga dhiiraa gannaqe har'an falmee sirreessa seenaa karaarraa maqeelaል ይሄ ከሚሸልለው ግጥም ውስጥ አለበት። ጀግንነትን አውርሰውናል። እኛም ጀግንነትን ከነሱ የወረስነውን ጀግንነት ለልጆቻችን ለልጅ ልጆቻችን እናወርሳለን። ኦቨርላፕ የሚሆነው ብዙ ጊዜ መሬት ብቻ አይደለም፣ ጀግንነትም ኦቨርላፕ ይሆናል። እንግዲህ ኦሮሞ ብዙ ጊዜ የጀግንነቱ ቦታ እንጂ ሚዲያ ላይ አታገኘውም ብዙ ጊዜ። አሁን ያለው ትውልድ የጀግንነቱን ቦታ የሚዲያውን ቦታ መገኘት አለበት። ምክንያቱም ለቀማተኞች እድል መስጠት የለበትም ብዬ አምናለሁ። ታሪክ ኦቨርላፕ እንዳይሆን እያንዳንዱን ነገር በጥንቃቄ ማስኬድ አለበት። ይሄ ነው በኔ ትውልድ ላለ። እስኪ አዳምጡኝ ትንሽ ልንገራችሁ፣ ሚኒሊክ ባህሬ መምታቱን ረስታችሁ ጀብዱ እንደሰራ ታሞግሳላችሁ። የአፍሪካ ሂትለር መሆኑን ረስታችሁ የኦሮሞን እና Asasa sagale jira qilleensa wal buqqaatu yaatu eenyu hubatee
isaa qalbeeffatu dhaggeeffatu asaasa sagalee jira qilleensa wal buqqeatu dirree rifatee kana dhayyeessaa mararfatu jiraaree meerree ቆይ እዚህ ጋር እኔ ግርም ያለኝ ይሄም ይመጣል አድዋ ያለቀውጥ ያደርጋል እቺም ትመጣለች ፀሐይቷ እንደ በፊቷ እንደ ክረምቷ እንደ ድንግሏ ያለች ተጫዋለች ግን እኔ ግርም ይለኝ እኛ የኦሮሞ ልጆች እኛ የጀግና ህዝብ ማለት ነው እኛ ጀግኖች ራሱ እንደናንተ አሉን እንደናንተ ያዙኝ ልቀቁኝ ቀበጥኩኝ ምናምን ብዬ አልጮኩም እኔ ራሱ ምክንያቱም አድዋን ያሸነፈው የኦሮሞ ህዝብ ነበር እዛ ስንቱ የታገሉ ስንቱ የሞተው እሺ አንድ ቀን አድዋ የኛ ነው ብለን አላከበርንም እንደናንተ ያዙ ልቀቁኝ ያለው እናንተ ከመቼ ነው ደግሞ ጣሊያንን ያወጣችሁት ከመቼ በምን አቅምሽ መዘረርና መሳደብ ብቻ ነው መታቂው እንዴ ተኩስ ሲተኮስ አልጋ ስር እየገባሽ አላቅሽም እንዴ አማራ ኬት ታሪክ ታመጫለሽ እንዴ አልጋ ስር እየገባሽ ምኒልክ ነበር የዛ ጊዜ አያውን ይዘው ገደል ውስጥ ተደብቆ አልነበረ እንዴ ምኒልክ መፈለግ ራሱ መከራ ነበር በዛ ሰዓት ምን እሺ ያዙ ልቀቁኝ እኔ ሁለቱን ነው ምናምን ማልጀክቲ ጆሌን ኦሮሞ አባው ጋቸነ ኬኛ ጀክቲ ጆሌን ኦሮሞ ማልጀክቲ ጆሌን ኦሮሞ አባው ጋቸነ ኬኛ ጀክቲ ጆሌን ኦሮሞ ከራዴምቱን ወጪ ከራዴምቱን ወጪ ዋይሌ ጫታ ሶፍና ዋይ ኢራ ሶፍና ዋይ ጎታ ሶፍና ኦልማ ጎታ ሶፍና ዋይ ጎታ ሶፍና ዋይ ገበዮ ሶፍና ዋይ ገበዮ ሶፍና ገበዮ ጉርሙ ሶፍና ዋይ ባልቻ ሶፍና ባልቻ ሳፎ ሶፍና ዋይ በላይ ሶፍና በላይ ዘለቃ ሶፍና ዋይ ገረሱ ሶፍና ገረሱ ዱኪ ሶፍና ዋይ አብዲሳ ሶፍና አብዲሳ ጋሃ ሶፍና አደምሲቱን ወጪ ከራዴምቱን ወጪ ዋይ ሌንጫታ ሶፍና injifannoo adawaa mallattoo injifannoo ummata gurraachaa hundaa akka injifannoo nama tokkootti himuun seenaa gad xiqqeessuudha jedhama. Bakki seenaan itti hojjetame sun hin dhabu jechuudha. Utuu afaan qabaateen dubbata. Seenaa qabsoo biyyattii kana keessatti qoonni gootonni Oromoo qabaatan olaanaa haa ta'ullee malee seenaan gootota Oromoo yeroo overlap ta'ee mul'ata. haa ta'uuti immoo seenaa gaanyumtuu haguguu malee guutumaan guututti awwaaluu hin danda'u. Adwaan Oromoo malee Adwaan fakkaattu sobadha jechuudha. Kanaaf kan Adwaa bilisoomse waraana Adwaa irratti